ngenxa kungabe ntoni isivumelwano. Hallelujah. Amen. Funeka ke sijonge le ndawo yodwa mhlawumbi intoni isivumelwano. Hallelujah. Amen. So if ever epalamente kwi-ANC yodwa ayivani awuzulunga epalamente. Hallelujah. Amen. If komkhulu isibonda asivani nekomkhulu ilali yonke yodini ayizuvumelana. Amen. Hallelujah. Amen. So wathetha into uYesu Kristu wathi if ubukumkani bukaSathane behlulelene bodwa bungama na. Hallelujah. Amen. That means if kwakho kwi-kingdom kaSathane kwenza ngantoni? Ngesivumelwano. Amen. Hallelujah. Amen. So kuyangqilelwana phaa sesibuyise namhlanje. Amen. Hallelujah. Amen. Ubone awuzocinezela phaa kanti utheni kuvunyelwe namhlanje. Hallelujah. Amen. So that is why now ufuna impilo esivumelana noThixo. Amen. Ubevumelana noYesu. Amen. Ubevumelana nomoya oyingcwele. Amen. Ubevela ngona ukholo ninalo azizohlwa nguSathane. Hallelujah. Amen. Wenza ntoni? Isivumelwano. Agreement yakho ngesilungu. Hallelujah. Amen. Ufuna ube nesivumelwano nengelosi kaThixo. Hallelujah. Amen. Yabona uThixo wathumela uYesu Kristu kuMaria, yabo? Amen. Kodwa xa kufuneka uMaria avumelane noThixo kwaba khona uGabriel. Hallelujah. Amen. Wathi wena uzokhulela umntana. Hallelujah. Amen. Wathi mphakathi ndingazananga kanze wathi ukhona umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Kwanyanzeleka uMaria avumelane noGabriel ingelosi khona kuzakwazi ukukhulela abani uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. That means ezi zinto zingaka senzekayo kukhona izivumelwano ezithile eziqhubekayo. Hallelujah. Amen. Buza uYobu wehlele kwakhe ezazi uba nemfuyo pha namasimi ngaba nabantwana ngaba nabaqeshwa ngaba nonkosikazi ngaba and this is tyhele. Hallelujah. Amen. Kanti sikhona isivumelwano esiqhubekayo akayazi. Amen. Hallelujah. Amen. Kuhleli onyana bakaThixo noThixo wadinga uSathane kwenzeka ntoni? Isivumelwano. Wathi hayi ke ndiyakhulula uye phaa kuYobu kodwa umphefumulo ungawuchathi wenza ntoni? Isivumelwano senziwa nguThixo noSathane noYobu. Amen. Sangene lona kuYobu kanti ntoni? Isivumelwano. uSathane akanamandla woba